Croeso I adolygu Ffiseg lefel A gyda e-ysgol. Mae e-ysgol yn prosiect sy'n cael ei rannu gyda Llywodraeth Cymru. Be mae'n neud yw bod ni'n cynhyrchu fideos fel hyn I chi cael helpu adolygu gyfer eich testunau yn Tygau ac yn lefel A. Link ar y sgrin, sewch chi I mewn I e-ysgol.cymru. Fydd llu o recordiau sydd wedi cael ei wneud yn y cwbl o blynyddoedd diwethaf gyda chi fyna mewn nifer o bynciau gwahanol. Cerwch cael pip bach yno. Mae nifer o rai Ffiseg wedi cael ei wneud yn barod sydd yn mynd drosto, byddwn ni'n gweud, mwyafrif o y testunau sydd yn dlan yn lefel A erbyn hyn. Bant ni heno, beth sydd gyda ni heno yw adolygu cinemateg sydd yn dlan yn uned 1 cybac. Yn gyda I gyd, mae gyda chi y manyleb hyn, a beth mae'r manyleb yn gweud yw beth mae rhaid fod chi yn gallu gwneud gyfer yn y rholiad I hunan. So, gyda I gyd, mae rhaid fod chi'n gwybod beth yw ystyr dadleoliad, yw gwerthoedd cymedreg, bianedd, cyflymder a chyflymiad. Mae'n gofyn bod chi yn gwybod amser chi'n gwneud graffiau, fel I cynrychioli dadleoliad a bianedd. Mae eisiau chi gwybod fel I dadansoddi graffiau pan mae'n dod I cyflymder amser a dadleoliad amser. Mae eisiau chi defnyddio llu o hyfaliadau sydd yn cynrychioli mudiant. Mae gofyn I chi ddisgrifio mudiant mewn maes dysgyrchiant a gyda gwrthiant air a heb gwrthiant air. Mae gofyn bod chi annibyniaeth mudiant vertigol a mudiant lorweddol. Ni'n mynd I fod lot o hwnna heno yn y sesiwn bach hyn. A mae gofyn bod chi'n egluro mudiant oherwydd cyflymder unffurf I un cyfeiriad a chyflymder unffurf I gyfeiriad perpendicular. So na beth mae'r fanyleb yn neud. Felly, dyn ni nôl ar diwedd gyda gweld os bod ni wedi cyfro cwpl o'r bethau bach na. Mae gyda chi ar gwefan cybac, sewch chi mewn I cybac, cybac, type o hwnna mewn, a sewch chi rhyw fath o search ar Ffiseg. Fe fydd nifer o adnoddau gyda nhw ynglyn â stwff chi lawrlwytho. O fewn fyna bydd testunau gwahanol, a beth maen nhw'n cynhyrchu yw'r tudalennau bach yma, sydd yn eitha gwerthfawr, jyst I roi reminders bach I chi o beth sydd eisiau gwybod. So, gyfer cinemateg, beth maen nhw wedi gweud yw fod eisiau chi gwybod y pethau bach hyn. So mae'r diffiniadau gyda chi o beth yw bianedd cymedreg, bianedd enydaidd, cyflymder cymedreg, cyflymder enydaidd, cyflymder cymedreg a cyflymder enydaidd. Wedyn mae gofyn bod chi yn gwybod beth yw'r graffiau yn meddwl. So enghraifft os yw'r graff XT gyda chi, so hwn yw'r dadleoliad yn y byn amser. So os mae gyda chi y llinell yn mynd lan fel hyn, mae'n bydd bod chi'n cyflymder. Mae gyda chi sefydlog pellter, bydd ddim yn symud, cyflymder negatif gyda chi, so bydd rhywun dod nôl ar ddechrau. So yn y graffiau bianedd amser, mae gyda chi'r llinell hyn sydd yn golygu bod chi yn cyflymu. Mae llinell fflat ar y top yn meddwl bod gyda chi cyflymiad bianedd cyson. Mae gyda chi llinell sy'n dlawr bod dangos arafiad ac yn y blaen. Os mae mynd dan y graff, mae gyda chi bianedd negatif, mae hwnna'n jyst yn meddwl bod e'n mynd mewn cyfeiriad gwahanol. Wedyn, beth sydd gyda chi yw'r hafaliadau. Mae'r hafaliadau hyn, swfats, yn dangos yn yr un nawr yn y myned. A wedyn, byddwn ni'n gweud felly'r prif peth yw taflegrau. So gyda taflegrau projectiles, os mae rhywbeth yn cael ei saethu ar ongl, wedyn mae rhaid bod chi'n gallu rhoi y bianedd lorweddol, bianedd vertigol, mwyn gweithio pethau mas. Yn pellter, mae rhywbeth yn mynd i fyny, neu pellter, mae rhywbeth yn mynd a gros. So gen i edrych ar cwpl o reina. Taflen data chi. Hollol bwysig bod chi yn gwybod ble mae'r hafaliadau sydd yn mynd gyda
unrhyw beth sydd yn symud. So, gyda i gyd cynofyn am y swfat ni'n galw hynna. Mae'r fi yn sefyll am y cyflymiad terfynol. Gwychos mae rhywbeth yn symud i fyny, bydd yn mynd lan am muned tra bod yn cyrraedd uchder mwyaf, bydd y cyflymiad terfynol yn 0. Cyflymder cychwynnol, so os mae rhywbeth yn mynd o bianedd disymdedd, stationary, bydd hwnna'n 0. A yw'r cyflymiad. Bwysig bod chi'n cofio os chi'n ei maths. Mae maths yn defnyddio 9.1, ni'n defnyddio 9.181 yn ffiseg. Ty bach mwy cywir y byd ffiseg, metr o hiliau sgwar. T gyda chi yn amser, a mae X gyda chi yn pellter. Nawr ar gwefan e-ysgol, mae gyda chi fideo sydd o'r tiwtor mathemateg sydd yn dangos i chi fel i chi wedi mynd ar hafaliadau swfat. Mae'n gweud swfat S yn cael ei defnyddio am pellter ambellwaith, dim X. Nawr, un o'r pethau sydd gyda chi yn y fanyleb yw fod chi yn gallu dangos fel i cael yr hafaliadau. So mae'n gweud fan hyn, dylech ymarfer deillio'r hafaliadau hyn. Okay, so derived equations yw hwnna'n meddwl. Right? So mae hwnna'n gyllid lan fel ambell i cwestiwn. So mae'r fideo hyn sydd ar e-ysgol Cymru, mae hwnna'n dangos i chi fel i wneud hwnna mewn manylder. So cerwch y pip bach ar hwnna. Right. Pan mae'n dod i unrhyw beth sydd yn symud, mae fectorau yn rili bwysig. So os gymeron ni yn yr enghraifft hyn fan hyn, mae gyda ni rhywbeth yn cael ei seithi ar ongl, na mae hwnna yn cael ei wneud lan, sylwch ar yr echelin X a ar yr echelin Y yn sydd gyda chi fan hyn. Okay, maen nhw'n cael ei wneud mas o cydran vertigol a maen nhw'n cael ei wneud mas o cydran lorweddol. So fyna mae gyda ni cydran lorweddol mowr, cydran bach, so eswn ni'n nôl o fe. Fyna mae gyda ni cydran vertigol mowr. Fyna mae gyda ni cydran vertigol, ond dim cydran lorweddol. So, dibynnu fel mae taflegryn projectile yn mynd, so mae gyda chi cyd-effaith, so mae cyd-effaith yn y ffordd mae'n mynd, wedi gallu cael torri lan i 2 cydran. So, gymeron ni taflegryn projectile sy'n cael ei sythi mas yn y cyfeiriad yna. So, ni'n hwnna to. Sa'n newid yr ongl. Beth sydd yn wneud yr onglau hyn yn wahanol yw fod cydrannau gwahanol, vertigol a lorweddol yn bodoli gyda chi. So, seithon ni hwnna. Gweld bod hwnna'n mynd yn sydyn pellter. Seithon ni hwn. Yn yr achos hyn, fi wedi newid yr angl yn sy'n fan hyn. So beth sydd gyda ni fan hyn, mae cydran vertigol lot yn fwy gyda ni na beth oedd e o'r blaen. Fel mae'r taflegryn yna yn newid, bydd y cydran sydd arno fe yn newid hefyd. So yn achos na, mae'r taflegryn yna wedi mynd yn bellach. Mae pwynt yn dod, be mae'r ongl yna falle wedi cael ei newid, mae'r cydran vertigol lot yn fwy gyda ni trwy hyn. Ond os mae'r cydran vertigol yn fawr, ôl un tudalen yna, jyst i ddangos hwnna unwaith to. Gall yr ongl na creu rhywbeth sydd yn mynd yn llai o bellter os achos mae'r cydran vertigol lot yn fwy na beth yw'r cydran lorweddol. Right? So, os mae pwynt yn dod, ble chi'n meddwl, fi'n seithi fe lan, mae'n ala fwy o amser yn yr awyr,
achos bod e'n mynd lan, ond bydd e ddim yn mynd mor bell. Right? A mae hwnna oherwydd bod y cydran vertigol lot yn fwy na'r un lorweddol. Okay? So, yn y fideo yma sydd yn ni'n mynd hyn, ni'n mynd i saethu rhywbeth. So, mae'n cael ei saethu. Mae hwnna wedi dod syth lawr. So, os mae hwnna wedi mynd syth lawr, so yr amser oedd e wedi ala iddo lawr yn 1.35 eiliad. Beth ni'n mynd i saethu rhywbeth sydd ty bach mwy cyflym. So, ar amser mae hwnna wedi ala yn yr awyr yw yr un faint o amser. So, amser chi yn saethu rhywbeth yn lorweddol yn unig, dim vertigol, dim elfen vertigol fan hyn gyda ni o gwbl. Mae'n mynd mwy pell, ond yr un faint o amser mae rhywbeth yn ala yn yr awyr. Right? So mae hwnna yn rhywbeth i gofio i fod yn onest gyda chi, a mae'n rhywbeth od i gofio yw os chi yn twlu rhywbeth yn lorweddol, yr un faint o amser bydd yn ala yn yr aer, pa mor gloi chi'n taflu fe, os mae'n lorweddol, os byddwch chi'n gadael i gwmpo, yr un faint amser mae'n ala yn yr awyr. Mae hwnna'n ffact bach rili defnyddiol i gofio amser chi'n neud enghreifftiau hyn. So, beth sydd ni'n mynd yw mae graff cyflymder amser gyda ni, a mae corff sy'n cyflymu unffurf am amser t. So, mae hwn yn rhywbeth mae rhaid chi ddisgrifio, defnyddio'r graff i dangos yn glir i'r rhyfaliad ei hunan. So, yw y cyflymder cychwynnol, y fi yw'r terfynol. Amser gyda chi ar yr uchelyn X. So, mae'n gofyn i ni defnyddio'r graff hyn i dangos yn glir un o'r rhyfaliadau am swfat. So, mae'r A na fyna yw'r cyflymiad. Na cofiwch beth yw cyflymiad yw y terfynol tynnu y bianedd cychwynnol dros amser. Na diffiniad o beth yw cyflymiad yn meddwl. Dyna'n X yw y pellter mae rhywbeth yn teithio. So, gyda'r graffiau yma, pellter o dan y graff, yr arwynebedd i gyd, yw ffordd o gweithio mas beth yw pellter ffaith. So, gyda gyd, os cymerwn ni yr arwynebedd bach yna, yr arwynebedd yna bydd yw llosi gyda ti. Os fi'n cymryd y triongl, bydd y triongl hanner y bas, so bydd y bas yn t, times yr uchder, a mae'r uchder yn v minus yw. So, hanner t, v minus yw. So mae'n well fel la. Os fi'n cymoni pethau lan, os fi'n disgwyl ar ryfaliad fel iddo mewn ar llythyren A mewn i fe, dyda fi'r ut, os fi'n rhannu y v minus u gyda t, a wedyn, achos bod fi'n rhannu, fi'n gorfod llosi gyda'r t i cael pethau balanso mas, so mae'r gwmpas yr un rhafaliad, mae'r v minus u dros t na, hwnna yw cyflymiad. So felly mewn all llythyr yna. O fyna, fi wedi profi y rhafaliad ei hunan. O fyna, enghraifft yn fan hyn o rhywun yn taflu pwysau, shot pot. So mae'n mynd ar ongl o 50 gradd. Mae'r cyflymder cychwynnol gyda fi o 11. So os mae'n mynd yn y cyfeiriad na, beth sydd gyda fi, mae elfen lorweddol gyda fi, a bydd elfen vertigol hefyd, i creu fe i fynd yn y cyfeiriad na. Na ble mae
defnyddio yr ongl hyn yn mynd i galluogi ni i gweithio mas beth yw'r elfen lorweddol a'r elfen vertigol. Dyna. Cos yr angl na bydd wastod yn rhoi yr elfen lorweddol i ni. Y cydran lorweddol gallwch chi'n meddwl amdano fe hefyd. So os chi'n cofio cos crush, so os byddwn ni moyn gweithio beth yw'r elfen lorweddol, bydde fe'n 11 na'r cyflymiad sydd gyda fe, sori, y cyflymder mae'n mynd arno. So 11 sin theta bydde fe. So am yr un vertigol, sori, a fi'n ôl fyna am 1 munud. So mae dy fi elfen vertigol, bydde hwnna'n sin 50, a bydde'r elfen lorweddol yn 11 cos 50. Fi droi F mewn fyna, achos mae hwn yn rhywbeth sydd yn gallu cripo mewn hefyd amser chi'n siarad am moment. So gyda moment, mae gyda chi, chi fod gweithio mas beth yw'r tensiwn mewn rhywbeth, a mae'r ongl, so byddwch chi'n goffod gweithio mas beth yw'r elfen vertigol neu'r elfen lorweddol allan o grym. Yn y maes mae ni'n siarad ar hyn o bryd, ni'n siarad am cyflymder rhywbeth. So yr un peth yn wir, amser ni'n troi pethau mynd i lorweddol a i vertigol. So, sydd yn ni'n mynd, mae Steve yw un boi, mae'n taflu'r pwysau. Cyfeirio ar 50, mae'r pwysau'n cymryd 1.9 eiliad i cyrraedd y ddeiar. So mae'n gofyn i ni, dyn goswch fod y cydran vertigol, y cyflymder cychwynnol, yn 8 metr yr eiliad. So, straight away, top o'ch pen, beth sy'n dod i feddwl yw 11 sin theta. Ble mae'r sin theta wedi dod o i'w defnyddio Pythagoras? Ond yn ffiseg, os ydych chi jyst yn cofio bod elfen vertigol yn sin, elfen lorweddol yn cos, chi'n mynd i safio lot o amser. So, 11 sin 50, bydd hwn yn rhoi 8 i chi. Trwy hyn, mae eisiau cyfrifo pa mor uchel bydd y pwys na yn mynd, sef y pellter vertigol. Os fi'n meddwl y beth i fe, os fi'n meddwl am x equals ut plus hanner e half at squared, reswm pa fi wedi rhoi hwnna yw mae'r cwestiwn wedi gyrru chi ato fe yn y lle cyntaf. So mae rhaid fod yn rhywbeth i wneud gyda fe. So fan hyn, pellter vertigol sydd gyda ni. So beth fi'n gallu wneud yw rhoi'r rhif yna mewn, yr ut yw achos yn vertigol mae fe'n 8.4, yr amser hedfan 1.95, 9.18, 81 gyda ni fyna am disgyrchiant. Ond achos bod e'n mynd lan, cofiwch ta minus bydd gyda ni fyna. Minus 9.81. A ni'n defnyddio'r 8.4 oherwydd ni'n defnyddio'r cydran vertigol. So mae hwnna'n mynd rhoi uchder i ni. Os byddwn ni yn moyn wneud pa mor bell mae'n mynd yn lorweddol, byddwn ni wedyn wedi defnyddio yr elfen lorweddol. Byddwn ni'n gwneud cos 11 cos 50. So nawr, cyfrifwch pellter lorweddol ni'n mynd i gweithio mas. So 11 cos 50 yn rhoi'r bianedd lorweddol ar yr elfen yna. So bydd hwnna'n rhoi 7.1 i fe. A hwnna bydd y cydran lorweddol. So yn syml, os ni'n mynd gros, fi'n gwneud pellter yw bianedd times amser.
cyflymder, times amser. Mae gyda fi'r cydran lorweddol pan mae'r gloi mae'n mynd lorweddol na 7.1 a'r amser mae'n hedfan am 1.95. So yna 13.8 metr. So mae'n rwydd os chi'n gallu meddwl am cydran vertigol a lorweddol. So lorweddol, pob bell eitha, gros, vertigol, unrhyw beth i wneud gyda lan y lawr. Right. Os mae rhywun yn gweithio rhywun, bydd taflu'r pwysau o'r ongl hyd yn o'r fwy na 50 yn cynyddu'r pellter lorweddol. So mae nhw'n mynd o'r i'r fideo bach o gyda ni. Os mae'n mynd yn fwy na 50, pwysau'n cael eu teithio, bydd yr amser hedfan yn cynyddu. So, a fydde fe'n syniad da i Bryn dilyn cyngor Steve neu beidio. Os byddech chi yn taflu fe ar 50 gradd, cymarwch hwnna gyda taflu fe am rhywbeth sydd yn fwy na 50 gradd. So, gwydden ni bod rhywbeth fel 75 gradd gyda chi fyna. Beth byddai'n digwydd, a bydde fe'n cynyddu'r pellter neu beidio? Wel, na, bydde fe ddim. Beth sy'n mynd i ddigwydd yw, os byddech chi'n rhoi fe ar 75 gradd, beth byddech chi? Bydd yr elfen lorweddol yn mynd yn llai. So, os byddech chi'n neud cos 75, gymaru gyda cos o 50, mae cos 75 yn mynd rhoi'r rhif yn llai i chi. So, bydd y cydran lorweddol gyda unrhyw ongl yn fwy, bydd y cydran lorweddol yn mynd yn llai. So, enghraifft, chi, mae cos 50, 0.64. Os byddech chi'n just mynd yn un bach yn fwy, cos 51, nid yr ongl yn fwy, chi lawr i 0.62. So, wedyn, beth sy'n gallu gweld, os byddech chi'n defnyddio pellter i'w cyflymder times amser, bydd yr llai o bellter gyda chi o gynyniad. Gallech chi feddwl hefyd falle, os chi'n mynd o'r ongl yn fwy, mae fe'n mynd i cael fwy o amser yn yr air, so mae sgyrchiant yn mynd i cael fwy o amser i weithio arno fe. So, os bydd sgyrchiant yn effeithio fe'n fwy amser, mae'n tynnu fe lawr mewn cloi, so bydd e ddim yn mynd o'r pell. So, mae hwnna'n gweud, cofiwch gyda cwestiynau i ateb y cwestiwn, so mae'n syniad gwael dilyn cyngor. Enghraifft arall yn ei fan hyn o hafaliad mudiant. So mae 2 hafaliad gyda ni, so defnyddiwch yr hafaliadau yna ar gyfer corff sy'n cyflymu unffurf o symudedd i profi x equals hanner at squared. Right. Beth sy'n bwysig fan hyn, os mae rhywbeth yn ddi-symudedd, mae u yn 0 i ddechrau. Okay, so na'r cyflymder ar y dechrau, mae fe'n 0. So byddwn ni'n gweud ar y dechrau'r fideo hefyd, cofiwch os mae rhywbeth yn teithio ar bianedd ar dechrau, mae rhif dy fe, enghraifft 10 metres per second, a chi'n twlu fe lan, pan bydd e'n cyrraedd ei uchder mwyaf, bydd v yn 0. So os mae'n mynd yn ddi-symudedd o'r dechrau, u yn 0, os chi'n twlu fe gyda bianedd, bydd u ar rhif dy fe, cyrraedd uchder mwyaf, bydd v yn 0. So nôl i hwn, yn cymryd yr hafaliad, so os mae rhywbeth yn ddi-symudedd, fi'n gallu gweud bydd v yn at i ddechrau. So os fi'n cymryd yr hafaliad v squared, bydd y u na yn 0 i ddechrau, a mae 2ax gyda fi. So beth fi'n gallu gwneud nawr, fi'n gallu newid y v yn un hafaliad, rhoi fe mewn y llall, substitution. Rhoi hwnna mewn, bydd y 2 na'n hafal i gilydd, agor y brackets lan. Fi moyn yr x, gwared y 2a i'r ochr arall,
a fi'n profi'r hafaliad. Okay, so, be mae'n profi chi, cofiwch am disgwyl i weld yn cwestiwn os mae rhywbeth yn disymud ar y ddechrau neu oedd yn ddisymudedd ar uchder mwyaf. Cwestiwn nesaf yn dangos i ni os mae rhywbeth yn taflegryn dyn ni prosiectau yn cael ei lansio'n lorweddol. So os mae fe'n lorweddol fyna, dim elfen vertigol o gwbl gyda fe. So bydd dim elfen vertigol, dim ond elfen lorweddol sy'n bodoli. Dim ongl, okay? Dim ongl yn syth lorweddol. So, wrth ystyried y cydrannau lorweddol a vertigol y mudiant, lle ni froslinio graffiau, so mae dewis gyda ni fan hyn o 4 graff. Mae'r pyn un o'r graffiau yna sydd yn dangos cyfuniad cywir. So, os fi'n mynd trwyddo nhw, fi'n edrych ar y graff 3. Be mae graff 3 yn dangos yw fod cydran vertigol cyflymiad gyda fi. So bydd vertigol, bydd dy fi, fel mae hwnna wedi cael ei lawnsio, bydd disgyrchiant yn tynnu fe lawr yn gyson. So, yn y graffiau hyn, sylwch taw cyflymiad sydd gyda chi ar yr uchelyn Y. So, mae cydran vertigol gyda ni cyflymiad yn aros yn un peth, ond siwrne ni wedi tanio fe o'r dechrau, bydd dim cydran lorweddol cyflymiad gyda ni yn bodoli. So, siwrne fe wedi cael ei saethu, does dim byd arall yn mynd i pwysio fe yn lorweddol. So, mae'r cydran cyflymiad lorweddol wedyn gorfod bod yn 0. So, pan un o'r graffiau yna yw'r cyfuniad cywir a sbonion ni'r ateb. So, graff 3 yw'r un cywir. Be ni'n gallu gweud yw fod cyflymiad cyson yn digwydd yn vertigol, so disgyrchiant sydd yn tynnu fe lawr, a mae hwnna'n gyson. A ni hefyd yn gallu gweud bod y cyflymiad, so mae hwnna'n vertigol, disgyrchiant, a ni hefyd yn gallu gweud bod yr elfen lorweddol ar ôl fe cael ei tanio yn dim. So bydd dim cyflymiad. So sydd chi wedi sythu fe, mae'n dechrau arafu lawr. Mae potel gyda ni'n taro oddi ar y bwrdd yn ddamweiniol ar ôl fe cael ei gwthio bant. A mae'n gweithio ni bod cydran lorweddol cyflymder, so sy'n mae'n dechrau, mae gyda fe cyflymder o 3.4 metr yr eiliad. So, ar amser bydde fe'n ala i cwympo, mae'n mynd lawr ar ongl fel taflegryn. So, ar amser bydde fe'n ala i cwympo, mae gyda ni uchder o 1.8 metr. So, mae'n gwmwys yr un peth, gofyn am beth bydde ty. Mae'n gofyn i ni beth yw'r uchder y bwrdd. So, os fi'n meddwl am un o'r swfats, sydd â T yna fe, achos fi moyn y T, mae da fi yw, achos maen nhw'n gweud beth yw'r cyflymder ar y dechrau. So beth bydde T gyda fi fan hyn, bydde 1.8 rhannu gyda 3.4. So na'r amser mae'n mynd i ala i cwympo, achos cofio, does dim ots beth, pa mor bell mae'n mynd, y gyd yw e, yw pellter
Ond ni gyda bianedd i roi'r amser i ni. So mae hwnna'n meddwl yr uchder so'r elfen vertigol ni'n siarad beth fan hyn, bydd y yw i lawr yn vertigol yn 0. Mae yw yn lorweddol yn 3.4. Mae'r hanner 9.1 na disgyrchiant a'r amser fi wedi gweithio mas, so yna 1.37. So falle y peth mwyaf tricky fyna byddwn ni'n gweud yw pam mae'r yw na yn 0. Mae'r yw yn 0 achos i fi'n disgwyl ar rhywbeth sydd yn cwympo lawr. So fi dim ond yn disgwyl ar elfen vertigol o rhywbeth. So mae'r cyflymder ar y dechrau yn 0 i lawr. Bydd hwnna'n cynyddu fel bydd e yn cyflymiad yn digwydd, ond ar y dechrau, mae nhw'n odd. Mae dy fe elfen lorweddol, 3.4, ond yr elfen vertigol ar y dechrau yw 0. Gofyn i ni wedyn i cyfrifo beth yw maint y cyflymder a cyfeirio teithio'r botel yn union just wrth i fe taro'r llawr. So'r cyflymder i ni'n disgwyl am fan hyn yw'r llythyren V, cyflymder terfynol. So fi'n meddwl am rhyfaliadau i gyd. Yn amser bydd e yn bwrw'r llawr, fi'n gallu meddwl am V equals U plus AT. So fi'n gallu rhoi lawr, am yr un reswm to, bydd U yn 0. Mae dy fi 9.81 am disgyrchiant, fi wedi gweithio mas bydd yr amser yn 0.53. So'r bianedd bydd e yn teithio arno yw 5.2 metr yr eiliad. So mae'n gwmwys yr un peth os bydd rhywbeth jyst cael ei gollwng, mae'n mynd syth lawr, bydde fe'n 5.2. Os fi mae'n gwybod y cyfeiriad, setol lan Pythagoras, so mae'r elfen vertigol gyda fi a mae'r elfen lorweddol gyda fi nawr. So o fyna, fi wedyn yn gallu gweithio mas beth bydd y cyflymder ar ongl yna. So fi'n gobeithio bod chi'n gweld fan hyn, mae rhaid i chi feddwl am yr elfennau lorweddol a vertigol trwy'r amser, os oes rhywbeth yn mynd ar rhyw fath o ongl. O fyna byddem yn teithio ar bwrw'r llawr ar 6.2 metr yr eiliad. Cyfeiriad, fi chi'n defnyddio Pythagoras. Mae dy fi yr ochr cyferbyn, yr opposite side, a'r ochr agos. So o fyna fi chi'n mynd wneud tan. Tan wedyn bydd yr opposite cyfagos. Rhannu gyda'r 3.4. Cofiwch ymarfer hwnna gyda cyfrannell mewn tan to the -1. So yna shift tan o'r rhif. Byddwn yn rhoi ongl i chi o 56.8. A mae hwnna i'r lorweddol. Oedd yr gosodiad yma'n gywir neu beidio. Bydd amser hedfan botel yn rhan C yn dibynnu ar y cyflymder lorweddol. Y mwyaf yw'r cyflymder lorweddol, yr hiraf fydd y botel yn cymryd i taro'r llawr ar ôl gadael y bwrdd. So, fi gobeithio bod ni'n gallu gweud nawr sydd bod hwnna'n mynd i fod yn anghywir. So, pa mor gloi i chi yn saethu rhywbeth yn lorweddol, yr un amser bydd yn ala bod e yn bwrw y llawr. So mae'r amser hedfan yn dibynnu ar disgyrchiant a'r uchder i chi yn gadael rhywbeth i fynd.
Yn ni nôl ac yn ni pip bach ar y fideo el dechrau to. Jyst i cael siŵr bod yn deall y bit bach hyn. So cyflymiad vertigol. So os ewn ni nôl ac ewn ni un pip bach ar y taflegryn hyn yn y fideo. So os i fi yn saethu rhywbeth yn hyn, so mae hwn jyst yn gadael rhywbeth i gwympo. Bydd hwnna yn ala 1.35 eiliad. So dim elfen. So fyna syth lawr, does dim elfen lorweddol yn bodoli gyda ni eto. Fi'n mynd i cynyddu y cyflymder lorweddol. Fi lan na fe. Seithi fe. Odi, mae fe'n mynd mwy pell yn yr un amser mae hwnna'n ala i teithio. Eiliad. Os i fi yn cynyddu y cyflymder eto, seithi fe, odi, mae'n mynd mwy pell achos bod elfen lorweddol yn fwy, ond mae'r amser mae'n ala yn yr awyr dal i fod yr un peth. Os ewn ni nôl a disgwyl a rhywbeth sy'n cael ei saethu ar ongl, eto. So os fi'n saethu rhywbeth fan hyn, yn lorweddol yn unig, fi'n cael hwnna. Os fi'n newid yr ongl, os mae ongl gyda fi, bang. Beth oedd gyda fi fyna yw elfen vertigol yn fwy. So, odi, mae'n mynd i ala fwy o amser yn yr awyr. Newid yr ongl yn fwy eto. So, bydd yr elfen vertigol lot yn fwy. So, mae'n mynd i ala fwy o amser yn yr awyr eto. Ond i gweithio mas pa mor bell mae'n mynd, beth sy'n bwysig yw'r gweithio mas yr elfen lorweddol. Mae pwynt yn dod, ble falle bod yr ongl yn fwy, mae'r ongl na wedyn yn mynd i achosi fwy o amser yn yr awyr. Mae disgyrchiant wedyn yn cymryd drosto a bod e'n cael fwy o effaith, basically, ar fwy pa mor bell mae'n mynd. Gweithio mewn at bach o help. Right, rhywbeth ble mae gwyddonwyr wedi defnyddio hwn yn iawn i chi. So fan hyn mae gyda ni taflegryn yn cael ei tanio gwyneb y ddeiar, a mae'n dilyn, fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld, yn dilyn y llwybr crwn hyn, fel sy'n gweld fan hyn. So, sboniwch set o gwbl, mae cydrannau vertigol lorweddol cyflymder yn newid yn ystod yr elfen, yn ystod tra bod e'n hedfan. A mae'n gweithio chi anwybyddu gwrthiant dair. So fan hyn, bydd y cydran lorweddol ddim yn newid os ych chi'n anwybyddu gwrthiant dair. Chos yn y pen draw, dim ond gwrthiant dair sy'n arafu pethau lawr. Os na bydd air gyda ni, bydd rhywbeth yn cadw mynd yn lorweddol, jyst cadw fynd, dim ond disgyrchiant bydd yn tynnu fe lawr. So os chi'n anwybyddu fe, mae'r cydran lorweddol o'r taflegryn, fe ddim yn newid. Felly gweud, mae'n gyson. Ond beth am y cydran vertigol? Mae'n cael ei sythu lan i ddechrau. So beth sy'n digwydd bydd y cydran vertigol yn lleihau. Okay, achos mae fe'n arafu, fel mae fe'n mynd lan. Wedyn, fel mae fe'n dod o lawr, fydd y cydran vertigol yn mynd yn fwy, achos mae'n cyflymu.
So mae cydran vertigol yn lleihau, yna bydd y cydran vertigol yn cynyddu ar hyd y daith. Felly gweud, ar ôl bod yn 0, cofiwch mae'n 0 amser mae'n cyrraedd yr uchder mwyaf, wedyn mae'n gallu dod o lawr. Jyst i gorffen, gallai gweud, mae hyn yn digwydd oherwydd disgyrchiant. Mae hwn yn enghraifft clasurol ble mae ffiseg wedi cael ei defnyddio gyda'r elfennau hyn. So beth digwyddodd oedd meteor gyda ni yn dod yn agos i'r ddaear, a be wnaethon nhw oedd ala chwiliedydd yn y sort of probe yn, a oedd wedi cael ei defnyddio i bwnsio ar y meteor mwyn ffindo mas beth oedd y meteor wedi cael ei wneud. So beth oedd dynnu oedd y bouncing wedi ala 1 awr 50 munud, disgyrchiant yn fach iawn, a oedd dim disgyrchiant air. Okay, dim gwrthiant air, sori. So oedd 1 awr 50 munud yna, a oedd wedi mynd pellter o 1 kilometr o'r taro fe, is bod e'n bwnsio eto. So 1 kilometr, 1,000 metres. Mae cwestiwn yn gofyn i ni i gweithio mas beth oedd y cyflymder lorweddol y glaniwr rhwng y bowns cyntaf a'r ail bowns. So cyflymder lorweddol, cyflymder yw pellter dros amser. So beth oedd wedi wneud, pellter oedd wedi teithio oedd 1000 metr, a'r amser oedd wedi ala i bownsio oedd 110, llosi gyda 60, oedd hwnna wedi rhoi'r amser i ni. Mewn eiliadau. Felly'r cyflymder lorweddol oedd 0.15 metr yr eiliad. Gyda'r bwns na ar y meteor, os byddwn nhw'n gofyn i ni'n gweithio mas falle ar elfen vertigol, bydd y problem ysda ni fyna, achos o'n i'n wir yn gwybod beth yw disgyrchiant bydd gyda ni ar rhywbeth fel yna. So falle byddwn nhw'n goffo wneud rhyw fath o estimate neu byddwn nhw'n rhoi rhif yna i chi. OK, so beth ni'n gwneud fan hyn yw defnyddio yr hafaliadau swfat hyn, dongos i chi fel ni'n gallu defnyddio nhw i ateb y cwestiynau, a gobeithio bod wedi dongos i chi pa mor bwysig yw e am yr elfennau lorweddol a'r cyferdigol. Gret, diolch yn fawr, pob lwc i chi.